Pos maruhata nunga besipulu lauta tortorta ima penasehat pangurus do sude wilayah do aka sektor-sektor asa tutubuhan tama ulauta disadari tortorta asa dirok na tua-tua asa marporda maina semua panggu marsuhul sinalenggap marbona dia kapasu-pasu marhauzuman dia kanaulina denggan di panortorata apalah disadarion pos maruhata dihamu pendenami baik damang matutu hasahatan na ini tahun waltio binal tu patahatan nungabe serabot akan lasni rohana tio dihami pataraman baik damang magondang si tio tuing pasa damang ma tuha sahatan Cik, tes.